Awle, u leh naute, tuzing zingpha. Tuzing in a Amalek te leh te toh kidouna. Amalek te toh kidouna ah hiai bang David in a a thil tuahte leh a hamphat a lohchinnate tampi i mu ahi. Samuel bung 30, chang 5, chang 6, chang 7 a i et leh hichi'n ahi. Ahihziakin amah tuh Toupa Pathian ah a kihihhat a, Ahimelek tapa siampu Abiathar kiangah, siampu puannak hon la dih, a chi a, aman a hon la hi. David in Toupa kiangah, amau delh leng ka pha zou lai diam, a chi in a dawng a, aman, delh in, na pha zou lai dia, a galmatte uh leng na hon khe zou lai ding, chi in a dawng hi. Tuzing in a hiai ah David hihna hiai tak ah a kimu a, aman nakpi takin ama hatna leh ama siamna, ama pilnate zang hi lou in a Pathian kiangah Pathian hatna thei a muang ahihziakin a, hiai ah a zi leh a tate delhna dingin a Pathian a dong. A dong masa chih kha a kimu ahi. Ni nih nungin David leh a mite Ziklag khua a tung nawn uhi. Amalek ten Juda simlam gam ana sual ua, Ziklag ana luh uhi. Hiai ah Ziklag ana luhna tung ua, a zou Amalek ten hiai Ziklag khua nakpi takin ana nuai chimit ua, a gante uh, a zite uh, a naupangte uh, a tekpi a tekpute uh tanpha salmat a neina, salmat a neina, vaivut ana suah ua, himahleh kuamah thah, bangmah thah a nei kei uhi. Hiai a neih huchidan a ana pi mang nung un a, Ziklag chu David leh a mite tungin a hiai bang thilte a va muh chiang un a, David lungkham petmah, thangpai petmah, hih ding dan tuan theilou. A zi a tate, a zite lak ah leng nih a tel uhi. Salmat in a ana laksak uhi. A zi Ahinoam leh Abigail, hiaite gel a zite ahi ua, hiaite leng ana matsak uhi. Huai ana hihna ah lungkham in lungzinhuai in mangbat in tongkhong huai mahmah ding ahi. Hiai David thil tuah. Hichi lawmlawm hi hiai zahta a a thil tuahte i ngaihtuahsak chiangin a, nang tuah hileh bang na chi ngaihtuah dia, kei tuah hileh bang ka chi ngaihtuah dia. Inndong tate chih mai ding a diam, ahihkeileh veng thusate i chi mai ding a diam, ahihkeileh government kumpite i chi mai ding a diam, ahihkeileh gamsung saptuam a makaite i chi mai ding a diam. Bangchin i ngaihtuah dia, bangchin hiai lungzin mangbat khakham vei ding toh kituak, kilawm bang khop hial David in a tuahna ah ngaihtuah ta lehang, ei tuah ding bang koih ni, nang tuah ding bang koih lechin. Hiai a a khualzinna a inn a tun a, a khua uh Ziklag a tun ua, huai Ziklag tuh vaivut suak. Kuamah muh ding omlou. Huih in a inn halkatnate, vut suakte, huih khawng in a hon mut leng linglik khawng. Kangvute huih in a mut leng liklik khawng, huai khawng lou ngal muh ding leh kim leh kiang a vasa ham khawng kia zak ding. A dang zak ding omlou, a gantate uh leh a khuang a ham ding leh omlou, a zi a tate uh leh omlou, hiai bangzah David in ana tuak ahi. Huaiziakin a, hiai David in hiai zahta a tuah a, a tuah nungin bangchin a om a i chih leh, kumpi puan a poimoh masa a, huai kumpi puan, amau kumpi puan i chihte, kumpi kichite kha Pathian in kumpi ding a tun ahi. Tulai ei kumpi kitungte kha, makai kitungte leh amau lam a kitun dan kha enkak lehang, hiai ah ngaihtuahna i nei thei kha hiam chih bang leh chu om thei. Huaiziakin a tua Ziklag khua Amalekten hiai zahta a nuai chimit nung ua hih ding dan tuan theilou ding khop hial a lungzing mang bang a, hakham vei a om theih ding dinmun ah David, kumpi David a kisakhia ahi. Kumpi puante hon la unla, chi'n a, kumpi puan a silh a, denin i sim khin ta hi. Toupa detleng ka pha lai diam? Kumpi David in a, a hatna Toupa om ahi chih a thei a, a pilna Toupa om ahi chih a thei a, a thilhihtheihna Toupa om ahi chih a thei a. Tua tengteng lak ah lungzin a mang bat tawp khawk dongin a buai dek kei hi. Toupa Pathian a om ahi chih kha a muangin a theihna a Toupa kiang a tai a, Toupa leng a muanna zahzah. Kumpi David in a Toupa a muanna zahzah in a Toupa leng a tungah thil hih, a hihsak ahi. Tuate i mu ahi. Hiai ah a delh ua, amau kha gallakte toh, nuamsa tak mai a gallakte lawm in a, nuamsa tak mai in a kiphah zihziah in a, lu leh toh phawk lou zen chi zezen lehang i gen khial kha thei. Hichi khop hial a kha a nuam tak a om lai tak un kha, hiai ah a mi, Amalekten a mi taihsat uh, gilkial dangtak a pai zou nawnlou a, a taihsat uh mi khat huai a om a, huai pen kha David leh a sepaih a heuten kha hiai mipa vahsak in a, a thate hatsak thak in a, nek dingte, tuite, grepte pia in a, hiai mipa tungtawn in a, hiai mipa makaisak in a, huai mipa tungtawn in a, nuam tak a a gallakte uh lawm a om lai tak un kha, amau kha thakhat in a, a va sual ua hiai ah kha, a galten Amalekten David khua Ziklag a a nuai chimit ua, thil tengteng a lak vek bang bawn a va la nawn kik, a va la kik zou nawn hi. Bangziak a huai va la kik zou nawn hiam i chih leh, Toupa delh leng ka pha lai diam? Delh in na pha lai ding, na la kik ding chi a. Huai a Toupan kha hih in a chih bang a hi. Delh ken, na pha nawn kei ding chi leh leh, delh lou ding khop hial a David Toupa a, a kiman in a kinga ahi. Himahleh gallak tampite hon neih nung un a, lamkal a pai zou lou a, a nawtsiahte uh leng ana dawn un a, mipite leng ana dawn un a, chibaite kibuk in a ana om ua, kipak mahmah ding ngaihtuah di uh, na zi na tate sisa bang khop hial na koih, dam in hong tung thiauthiau le uh, ngaihtuah ni leh, hiai ah ngaihtuah ding tampi om ahi. I gou gam, i gou neihte, i pu pa khang a i goute, i zi i ta, i sungkuante, galten hon laksak in, hon thah mangsak in om hen la, si ding a i koihsa, hing ding a i koih nawnlou, i khua i tuite vaivut suak hen la, hiaite tengteng la mang la kik thak thei kumpi David. Hiai bang dinmun, hiai bang lakkikna dinmun ah tung hi mai zel leng, kua a kipak lou ding, kua a thangpai ding, chi'n a ngaihtuah ta leng hiai a ngaihtuah ding tampi Kumpi David lungzin mangbatna leh Kumpi David kipahna leh bangziak a kipak a lungzin mangbatna akipan a vualzohna tang hiam? Toupa delh leng ka pha nawn diam, ka pha lai diam? Toupa a dong thei hi. Toupa a dong thei a, a dot mahmah in a muanna zahzah in a Toupa mah in muang in zattak ching David kumpi ahi chihte thei in a, Toupa'n a panpih a, David a lungzin mangbatnate tengteng a zite hi in a, a mi a sate. David in a mi a sate leh a zi a tate a itdan a kibang hiai ah chih kha a kilang hi. It tuam khen tuam a nei kei hi. Beh dang phung dang tampi a om uh. Hiai ah a gallakte lak uah, a gallakte kha hiai ah a nungzui kua hiam thulimloute'n, amaute'n a zite uh la uh hen la, hiai ah tan bangmah a tang thei kei di, amau lah hong kuan hilou ua, chih khop hial in kha David kiangah kam a tun uhi, thu a tun uhi. Himahleh David in hilou ahi, chi'n a, hiai i gallakte Toupa ahi, chi'n a, a dawng ahi. Hiai bang khop hial a David Toupa kinga kumpi in ana hih ahi a, hiai bang a omdan ahi a. Huai kia hilou in a tua a nungzui muanhuai lou, mi dukdak lou te'n te thu laktak hilou ahihdante leh hoihlou ahihdante thei in a, amah Pathian hoihna mah suahkhia in a, hiai ah a gallakte uh a khoh batna, a kalsuan a va phak batna leh nam tuamtuamte kiangah, hiaite kiangah a hawmna gam sawm leh gam nih tanpha ah hiai a gallakte uh a hawm vek ahi. Tan kibang vek, a va kuan loute leh tang, a va kuante leh tang. Hiai ah David in bangchi'n a a dawng a i chih leh hiai ah den a i gen bangin a, hilou ahi. Inngakte leng, a kuante leh inngakte i poimohna, i thilhih i poimohna kibang ahi, chi'n a David in a dawng ahi. Huaiziakin a hiai mah tak hichibang a lungsim pu, Pathian belseh, Pathian tunding David a changchang in a, a deihlouh dan in a, ana gamta zel sam mahleh Pathian a, Pathian toh a kizopna uh kitat lou, Pathian a muanna a let luat ziakin, Pathian a muanna amah a a let zahzah in Pathian in a tungah ni bang a tang ahi chihte i thei a. Samuel, David galdounate a thei nuamte adin a Samuel laibu sim lehang chiang zaw sem in a i thei ding ahi. Tuzing in a i gen theih om sunsun David tungtawn a, Amalekte toh a kidouna uh tungtawn a i muh theih, i zak theih, i sim theih, i simkhiakte, hiaite tungtawn a galsa leh gal a vualzohna ei a om hilou ahi. Kumpite a om hilou. Lalte lalte a om hilou. Koi a om hiam i chih leh, David dungsun ni, David in bang a chi a, kumpi puan hon la un la, chi'n a, huai a kumpi puante silh in a, Toupa delh leng ka pha lai diam? Kua dang kiang a tai het kei, Toupa kiang a tai a, Toupa'n, Toupa David in a muanna zahzah in Toupa'n a tungah na a sem. A sep theih mite David bang hi sam din a Toupa'n hon vualzawl hen la, i deih i duh damna hun pha, thil bangkim ah vualtung tuanna, hamphat vualzawlna hon pe chiat leh David dungsun in a khosa thei chiat hi dingin Toupa'n Hon vualzawl chiat hen aw.